Koman i lé La Rényon ? Mi èspèr zot lé bien, lézami. Mi èspèr zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot, ke zot néna du pozitif dan zot vi. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot de zot plan. An fèt, kèl plan zot néna ? Èske zot néna in plan de réisit, d'évolision dan zot vi, lézami ? I fo zot néna a tou pri in plan. Si zot la poin plan pou réisir, zot i pé pa réisir, zot i pé pa évolié, sinpleman. Koman zot i vé évolié, avoir plis de shoz dan zot vi, tou sinpleman pou èt pli éré, pou sak i vé, parske néna in pé i rès konmsa mèm, li lé pa avèk sa d'èt éré ou pa éré, li lé kontan de sak li néna, avèk sak li néna, li lé éré. Tan myé pou li. Mé pou sa, tout sak i vé plis de shoz dan zot vi. Èske zot néna in plan ? Koman arivé a avoir tout sak zot i vé dan zot vi ? Èske zot la fine fé in plan ? Parske néna in ta i di, ah, mi vé, mi voudré sa, mi voudré sa, mi vé fé si, mi vé fé sela. Mé li na okin plan. Li na okin plan. Li viv o zour le zour konmsa. Mé li vé, in, li vé, in, li vé in tralé zafèr, li vé, li, in. Mé li fé okin plan. Bin, avan tout shoz, lézami, fo mèt in plan an plas. É apré, ou azi an fonksion du plan k'ou la établi. Mé fo pa ou larg, fo ou rès fokis, konm i di. I fo ou tien out plan, pé inport le tan va prann, si ou larg pa, ou tien bon, ou suiv out plan o fil dé zané, i pé prann dé moi, dé zané, 10 an, mèm 20 an, ou va arivé a out idéal. É sé konmsa k'ou va réisir, sé konmsa k'ou sra pli épanoui é pou finir, bin, pli éré, finalman. Voilà, voilà, lézami, le pti mésaz ke mi voulé fé pas azot, ke si zot i vé évolié dan la vi, i fo zot néna in plan. San plan, zot i pé pa avansé. Le pilot lavion, le kapitèn du bato, i suiv touzour in plan. San plan, ou gingn pa. Ou, si ou dévi d'in dégré, ou ariv pa a la bone destinasion. Donk, dan la vi, lé parèy. I fo néna in plan pou réisir, pou avoir dé shoz dan nout vi. San plan, ou pé pa réisir. Voilà, voilà le pti mésaz ke mi voulé fé pas azot. Donk, lézami, fé azot in plan de réisit é tien azot a se plan, pé inport le nonb d'ané ke va prann, zot va ariv o but. Voilà, voilà le pti mésaz d'ozordi, la vidéo d'ozordi. Donk, sak lé pa aboné, abone azot, apiy su le bouton s'aboné, nora plin d'ot vidéo va arivé. Partaz la vidéo osi, i fé pa de mal. Mèt in ti j'aime, i fé pa de mal osi. É moin, mi di azot, ciao lézami, dan in proshèn vidéo. Ciao.